Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Лавкаосын куд-ог вузъёс бырын кутскизы. Мар со сярысь верало промышленностья но вузкаронъя элькун министерствоын. Гуртоос тулыс бусы ужъёслы дасяськонзэс азьланьто. Кыӵе югдур Балезино ёросысь «Восход» возёсын, туннэ возьматонамы. 120 сюрс улосчиосмылы тулыс сӥзьыл вакытэ лемтэй энцефалитлэсь прививка пуктыны чакламын. Элькунамы вакцинация кутскиз. Нош Удмуртиысь спасательёс тренировка ортчытӥзы. Соос сюрес вылын луэм шудтэм учырын адямиосты утёно луизы. Шаерамы вань сиён-юон тырмыт. Улосчиосмес буйгатӥз промышленностья но вузкаронъя элькун министр Виктор Лошкарёв. Ватонэз ӧвӧл, туннэ лавкаосын куд-ог вузъёс быризы. Кылсярысь, сакыр песок. Министрлэн верамезъя, сакыр песок шаерамы укмыс нуналлы тырмымон дасямын. Тырмыт дасямын сьӧд чабей но мукет кенеръёс. Со сяна, элькун кивалтӥсьёс производительёсын огкылъёс юнматыны чаклало шаерамы тужгес но кулэ вузъёслы. Нош сакыр песокен кылдэм югдур, Виктор Лошкарёв верамъя, тупатскыны кулэ. Берло арнязэ соин кулэяськон 50-ысен 80 тоннаозь будӥз. Соин ик та дыре сакыр песокез лавкаысь адӟыны уг луы. На сегодня, за прошедшую неделю, понятны все ожидания людей, они абсолютно понятны. Люди стараются, может быть, приобрести побольше себе запас, сформировать такое потребление 80 тонн. То есть рост фактически 60%. 60-процентный рост потребления, и который, наверное, и проецируется уже, ну, в том числе и в моменты спекулятивные. Озьы Ижкар ульчаын 1 кило сакыр песокез 100 манетэн вузкарон учыр пусъемын. Вузкарись вылэ кат тӥян учыръя протокол гожтэмын, солы 5000 манетозь штраф сётыны быгатозы. Тужгес но кулэ луись вузъёслы дунъёсты кун ласянь чакласа возёнъя сӧзнэт кылдытыны чектэ Кун Дума. Со сярысь вераськизы санкциос улсын калыклы юрттэт сётонъя советлэн кенешоназ. Чектонлэн кичӧлтӥсез Удмуртилэсь Кун Думаысь депутат Андрей Исаев. Со ужез куд-ог сиён-юонъёс дефицит медам луэ шуыса радъяны кулэ, вера со. Та вакытэ лавкаосысь вузъёс ласянь калык пӧлын кылдэм бугыръяськонэн но ужбергатӥсьёслэн дунъёсты будэтэменызы но кун кивалтэт нюръяськыны кулэ. Нами подготовлены предложения о том, чтобы дать возможности ограничивать цены правительству Российской Федерации. Причём и розничные, и оптовые, там, где это есть наценки, и отпускные цены, так же, как мы приняли аналогичное решение по лекарствам и медицинским изделиям во время ковида. Ограничительные меры по ценам должны сопровождаться прямой поддержкой тех предприятий, для которых цены ограничиваются. Могут быть льготные. Предприятиослы кун ӧжыт процентъем кредитъёсын, субсидиосын юрттэт сётыны кулэ, озьы ик выт-тыронэз капчиятыса радъяны. Нош гуртоос шугъяськонъёсын ке но бусы ужъёслы дасяськонзэс азьланьто. Дунъёс шӧдскымон будэмын удалтытӥсь сылалъёслы, эстӥськонлы, кидыслы. Со шоры учкытэк, Удмуртиын азьвыл чакламъя ик 332 сюрс гектар бусыосы ю-тысь киземын луоз. Техника лымшор ёросъёсын оштолэзе потыны быгатоз ни, уйпалан — куартолэзе. Балезино ёросысь «Восход» возёсын тулыс бусы ужъёслы дасяськемзы сярысь Лена Слесарева вералоз. Татын милям заложить каремын чабей, чабей сортэз «Ирень». Татын милям вузаноез но вань одӥг палаз, таосыз асьмелэн, категориосыз элитаос да первая репродукция. Басьтэмъёсыз но вань ни, вайылэмъёсыз. Вылӥ ӟечлыко кидыс дасязы Балезино ёросысь «Восход» возёсын. Татын 3000 гектар пала кизёно бусыосы. Почти по половине кизиськом зерновойёс, культураос и многолетние на корма. Ну, туэ основной милям культураос, кудъёссэ кизиськомы, со чабей, сезьы, йыды, смесьёс зерновой йыдыен, сезьыен, кӧжыен, сезьыен, викаен кизиськомы, на корма калтӥськомы. «Восход» возёс кидыс дасясь предприятие луэ, но мийым кӧс гужемлы луыса, ю-тысь трос ӧз люкаськы, шорлыдын гектарысьтыз 18 центр басьтыны быгатӥзы. Элькунъя лыдпус эшшо но ӧжытгес, 14 центр котырын гинэ вал. Соин кизён-калтон ужъёсы кутэм уксё но кужым табышен ӧз берытскы. Вылаз ик сӥзьылысен будӥзы удалтытӥсь сылалъёслы дунъёс. Югдурез тупатон борды басьтӥськиз гурт возёсъя Россия министерство. Фактически был сформирован план поставки удобрений, который действует с декабря 2021 по май 2022 года, в рамках которого за каждым регионом по каждому виду удобрений закреплены производители и поставщики, которые осуществляют поставки удобрений по согласованному графику. Валамон кылын верано ке, Удмуртилы кулэ луись удалтытӥсь сылалъёс дунтэм дунын кельтэмын. Нош шугъяськонэз кылдытэ на эстӥськон, со понна возёсъёслы али ик 20 процентлы тросгес тыроно луэ. Та ужпум но, валамон, сӥзьыл утялтэм ю-тысьлэн дуныз вылын шӧдӥськоз. Шугъяськонъёс кылдыны быгатозы на кунгож сьӧр техникаен ёзъёсыныз но. Полоса ужалоз дыр, потому что иностранная техника, запчасть ум гинэ басьтылӥське, только расходный материал на обслуживание. Соос чидало больше. Китайёсын, надеемся, вань. Китай ещё вань лэсьтэ дыр. Мукетыз сюлмаськон уг тырмы механизаторъёс. Восходын одӥг ӧнерчи кыл кутэ но ужа кык-куинь техникаен. Татын туннэ ик кутыны дась куинь адямиез. Тракторъёс вань, а механизаторъёс уг ни тырмы. Секыт уж, егитъёслэн ужамзы уг поты механизатор. Деревнялы, потому что всё равно гужем кема ужано. Пӧсь, ещё российский тракторъёс не оборудованные соос. Туэ ваньмызлы кондиционер кулэ, удобство ни. Хотя лэсьтӥськомы, кылем арын ньыль тракторе пуктӥмы ни, российский сразу кондиционер. Ӧнерчиослэн чакламзыя, туэ бусы ужъёс оштолэзе кутскыны быгатозы, но Балезино ёросын куартолэзьлэсь вазьгес ум потэ, шуо. Лымы туж трос, бусыосын со 70 сантиметр пала, кызьы шуналоз, али валантэм на. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Театр-студия, туала библиотека, робототехникалы но ӝӧк выл шудонъёслы висъетъёс — та но мукетыз кылдоз Алнаш шоръёзо школалэсь вуж юртсэ тупатэмзы бӧрсьы. Дышетсконни капремонтъя федерал программае пыриз. Соя ужъёслы 85 миллион манет висъяськоз. Ремонт люкетэн-люкетэн дышетсконэз уретытэк радъяськоз. Ми рос-прос чакламы, кызьы ми радъяломы учебный процессмес, со нырысь ик воштӥськозы укноос. Тулыс каникулъёс дыръя, соин ик пиналъёслы соос уз люкетэ. Собере фасадъёссэ лэсьтыны кутскомы ми апрель толэзе, соос тоже уз люкетэ пиналъёслы. Но строительно-монтажный ужъёс кутскозы рос-прос уже 11-тӥ классын пиналъёсмы ЕГЭ-ез сдать карем бере. 120 сюрс улосчиосмы тулыс-сӥзьыл вакытэ лемтэй энцефалитлэсь прививка пуктозы. Сыӵе лыдпусъёсты шараяз элькунысьтымы Роспотребнадзор. Лек висёнлэсь утиськонъя вакцинаци пуктон уж кутскиз ни. Кызьы но кытын луэ басьтыны прививкаез, тодэ Вероника Ваулина. Вавож ёросысь Евгения Пислегина лемтэй энцефалитлэсь прививка пуктыны 11 ар талэсь азьло кутскиз. Туннэ Ижкарысь эмъюртэ ревакцинацилы вуиз. Нылкышно борды лемтэйлэн мерчиськемез одӥг пол но ӧвӧл. Озьы ке но, лек висёнлэсь курда одно ик утиськоно, вера Евгения. Мон пуктӥсько ревакцинацию, защищаться кариськыны от клещлэсь. Мон улӥсько ӝыны куать толэзь гуртын, ветлӥсько тэле, эмезь бичаны, ягодаез бичаны. Но всё равно защита вань, валасько. Вакцина пуктыны луэ сӥзьыл, кыкетӥзэ тулыс. Ревакцинаци ар ортчыса лэсьтоно. Таӵе амалэн утиськон куинь арлы тырме. Нош кин ӧз вутты сӥзьыл пуктыса, вань мукетыз амал: тулыс кык пол прививка пуктыны. Бӧрысь ар ортчыса выльысь вакцина басьтоно. Лемтэй черлэсь утиськонъя сурет пуктонлэн али ӵапак дырыз, верало эмчиос. Туннэ Ижкарысь 30 улӥсьёс сое басьтӥзы. Лемтэйёс сайкам бере нуналаз ог 200 куртчиськон учыръёс луыло, шуо эмчиос. Энцефалитлэсь прививка пуктэм муртъёс лемтэез эмъюртэ эскерон понна вайыны кулэ ӧвӧл. Граждане наши ошибочно считают, что вакцинироваться не надо, достаточно введения иммуноглобулина. Но дело в том, что эффективное действие иммуноглобулина только в том случае, если он введён очень быстро после присасывания клеща. 2 час ортчыса лемтэй мерчиськем бӧрсьы. Зэмзэ ке, энцефалит вирусэз чаклан понна дыр трос кошке, ог 24 час. Соин вакцина пуктон, верало эмчиос, тужгес но пайдалыко амал луэ. Туннэ прививка лэзё ини арес тырмем нылпиослы, сое дунтэк пукто ас поликлиникаын. Оглом туэ эмчиос 120 сюрс улосчиосмылы лемтэй вируслэсь утиськонъя вакцина пуктыны чаклало. Вероника Ваулина, Анна Ковырзина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Удмуртиысь спасательёс тренировка ортчытӥзы. Соос сюрес вылын луэм шужез учырын вӧсь луэм адямиосты утёно луизы. Быгатонлыкъёссэс возьматӥзы вань ёросъёсысь бригадаос. Та малпам авария Ижкар котырын луиз. Автомобильлэн водителез рульлэн валтонзэ ыштыса, сюрес дурысь пус вылэ мырӟиськиз. Кӧня ке минут ортчыса спасательёс вуизы. Соку ик бригадалэн ёзчиосыз интыез котыртӥзы, дыр быдтытэк автомобильысь адямиосты мозмытыны басьтӥськизы. Ожгар тренировкае спасательёслэн 11 командаоссы пыриськизы. Таӵе ужен соос котькуд нунал пумиськоно луо. Туннэ ӧнерчиос малпам ужрадын юнматӥзы быгатонлыкъёссэс. За 2021 год у нас произошло более 1800 ДТП, где мы спасли 115 человек, деблокировали 86 человек. Как раз-таки на этих соревнованиях проводятся вот все те же самые мероприятия, что они, с чем сталкиваются ежесуточно, неся боевое дежурство при выполнении ликвидации последствий ДТП. Пичи Пургаысь спасательёс аварилэсь бервылъёссэ тужгес но ӝог утялтӥзы, 11 минут куспын. Зол дасяським, шуо. Вылаз ик зэмос учыръёсын кыдамын. Ёрос пыртӥ бадӟым федерал трасса ортче. Та выллем шуэрес учыръёсын ӵем пумиськоно луо. Макет со макет, а улонын это секытгес всё равно это. Ужез но тросгес луэ. Тани татын адями туж зол паськытэмын со луо, соосты это секытгес тани поттыны. Поттыку тани юалляськом, кытӥ мар это вӧсь луэмын, мар ми быгатӥськом, тани юрттӥськом, кыӵе мар медикамент вань, соосын обезболивающий, соосын это вырком ини. Та ӵошатсконын жюрилэн ёзчиосыз ӝог ужаны быгатэмез сяна ӟечлыкез но чаклазы. Вань баллъёсты ватсаса, Пичи Пургаос куинетӥ инты басьтӥзы. Нош вормись луиз Ижкарысь 3 номеро пожарно-спасательной частьысь команда. Табере соос Удмуртия понна ӵошатсконъёслэн Приволжск федерал округъя люкетаз вожвылъяськозы. Со Пермын оштолэзе ортчоз. Светлана Добрякова, Дмитрий Вороновнин, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Соосты бадӟым сюлэмо адямиос шуо. Кун Кенешын волонтёръёсты «Мы вместе» но «Медподдержка» огъя Россия акцие пыриськисьёсты данъязы. Со ӵектосъёс пандемилэн тужгес но секыт вакытаз ужаны кутскизы. Ӵапак соку ас мылкыдчиос эмчиослы юрттыны но ас арлыдоослы чакланы басьтӥськизы. Пандемия дыръя берло кык ар куспын «Мы вместе» но «Медподдержка» акциосы 2,5 сюрс волонтёръёс итӥськизы. Соос 6 сюрсэсь ятыр куриськонъёсты быдэстӥзы. Тужгес но мылокыдоссэ кунлэн но ведомствоослэн данъетъёсынызы пусйизы. Удмуртиысь калык артист, Йӧскалык театрысь режиссёр-постановщик Леонид Романов Ижкарлэн дано кунмуртэз ним сётыны быръемъёс пӧлын. Искусство удысын со 58 ар тырше ини, 300-лэсь трос рольёсын шудэмын. Озьы ик Леонид Романов уно спектакльёс пуктӥз но удмурт кылэ дасо пьесаосты берыктӥз. Соин ӵош Ижкарлэн дано кунмуртэз туэ луыны быгатозы дышетӥсь Раиса Мезрина но эмъясь Альфия Нафикова. Лушкем куара сётыса соосты быръёз нимысьтыз ӧри. Йылпумъян кылзэс вералозы на Ижкар думаысь депутатъёс. Капчи атлетикая «Шиповка юных» огъя Россия ӵошатсконлэн улосвыл люкетэз ортчиз Ижкарын. Школьникъёс пӧлысь тужгес устооссэ быръизы. Та ӵошатсконъёс нырысьсэ 1981-тӥ арын Москваын ортчизы. Бӧрысь соос быдэс Россие вӧлмизы. Отын вормылэм куд-ог пиналъёс бӧрысь олимпи чемпионъёс но луизы. Вераны луоз Ирина Приваловаез. «Шиповка юных» ӵошатсконэ капчи атлетикалэн тужгес но валтӥсь амалъёсыз пыртэмын. Утчаськом, кин кызьы быгатэ спринтэн бызьылыны, или вылань тэтчаны, или кузь тэтчаны, или на длинной дистанции бызьылыны быгатозы. Та ӵошатсконъёсмы милям луо отборочной на первенство России. Россилэн первенствоез тулыс каникулъёсы Казаньын ортчозы. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.